Bonswar, mersi pour zwenn nou pour swiv sa bilten nouvel pour ozordi. Nou konmans avek bann tit prensipal sa bilten. Lasanble Nasyonal in termin son dernyen sesyon pour sa lannen e bann manm in aprouv en bidze pour en sonm en pti pe plis ki 7 bilyon 900 milyon roupi pour 2018. Air Seychelles in anons lapwentman en Olandé konman sef egzekitif par enterim sa lakonpannyen. I pou la pour en peryod 6 mwan. Ladministrasyon SPTC in dir ki zot pou fer en rankont avek reprezantan bann drayver e lezot lotorite konserne pour diskit bann problenm ki bann drayver pe leve. E Sidafrik, se Depite Prezidan Cyril Ramaphosa ki'n ganny swazir konman nouvo dirizan Kongre Nasyonal Afriken, ANC. Bann detay aprezan. Lo son dernyen zour travay pour sa lannen, in en sesyon maraton pour Lasanble Nasyonal, kot bann manm in aprouv set prozedlwa e osi ekout en rapor lo travay konservasyon lo Lil Arid. Bann manm komite ki ti'n etabli pour fer lanket dan sa lensidan ki ti ariv ant manm Lasanble pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ek Lyetnan Kolonel Philippe Naiken. Parmi bann prozedlwa ki Lasanble ti aprouve, i bidze pour 2018 pour en sonm en pti pe plis ki 7 bilyon 900 milyon roupi. Sa bidze i enkli larzan ki'n koupe oubyen bloke e lezot lamannman ki manm Lasanble in fer pandan zot deba lo bidze orizinal. LDS, ki annan mazorite manm dan Lasanble, pa ti vot lo sa bidze. Dan son lentervansyon avan ki Lasanble ti vot lo bidze 2018, Minis Finans, Dokter Peter Larose, ti dir ki napa en Minister Finans ki kapab anmenn en bidze ki parfe, me ki lentansyon bidze 2018 sete satisfer tou dimoun baze lo resours ki annan a dispozisyon pei. Mon repet mesaz ki mon ti soulinyen dan mon ladres bidze 2018. Pour fer plis progre, nou bezwen enplimant en plan ekonomik ki stab, en plan fiskal ki solid e soutenab, annan en servis piblik ki pli prodiktiv e efikas e swiv en polisi dirab. Sa se lakle nou devlopman. Minis Larose ti dir ki annan en bon kolaborasyon ant Minister Finans ek Lasanble Nasyonal, sirtou komite ki sirvey depans piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC. Sa mo rann kont i pa enplik zis Minister Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik, akoz ki sa minister i gard kont e sirvey aktivite nasyonal. Me i egalman aplik pour nou tou, minister, departman, lazans e konpanni parastatal ki servi fon piblik. Si nou le fer plis progre dan lannen 2018 e alavenir, nou bezwen vin pli rezonnab dan nou aktivite sosyal e ekonomik. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ti fer resorti ki gouvernman i devret amelyor son performans fiskal lannen prosen e i ti osi dir ki FPAC pou pran en nouvo lapros travay alavenir. E deza, i annan serten bann landrwa kot nou santi i devret annan bann lenvestigasyon kot atraver Oditer Zeneral pour li konmans regarde. Par egzanp, zis pour nonm en legzanp an pasan, mon krwar ki sa Music Stadium i enn ki nou bezwen met anba mikroskop. Son bidze in ogmant par 5 milyon e son dat konklizyon i ankor en mister pour tou dimoun. Alors nou pou bezwen, e petet bann dimoun ki pe tande la ki okipe avek sa, pour zot konnen ki pou dir FPAC pou met sa anba mikroskop anmezir ki nou fini serten travay ki nou'n ganny donnen. LDS, ki annan mazorite manm dan Lasanble, pa ti vot lo sa bidze, zis manm Parti Lepep ki ti vot lo bidze 2018. Bidze 2018 i en sonm en pti pe plis ki 7 bilyon 935 milyon roupi. Sa bidze i enkli larzan ki'n koupe oubyen bloke e lezot amannman ki manm Lasanble in fer pandan zot deba lo bidze orizinal. Plis ki 15 milyon 600 mil roupi in koupe e 96 milyon 967 mil roupi in bloke. Sekreter Prensipal pour Finans, Patrick Payet, in dir ki zot pou kontinyen travay pour ki larzan ki'n bloke i kapab ganny debloke boner lannen prosen. Nou'n diskit avek Cabinet of Ministers, bann lazans gouvernman ouswa bann minister ouswa bann departman, zot pe prepar bann detay pour nou soumet avek FPAC, e ki mon panse dan mwan Zanvye zot a ganny sa bann lenformasyon. Avek sa, mon krwar anmezir ki bann lenformasyon i ava antre, ki bann larzan osi kekfwa i ava ganny unfreeze. Ti napa okenn menas oubyen lentimidasyon dan lensidan ki ti arive Mont Fleuri le 25 Novanm, ki ti enplik en o zofisye militer e en manm Lasanble Nasyonal. Komite Lasanble Nasyonal ki ti pe fer lanket dan lensidan ant Lyetnan Kolonel Philip Naiken e Msye Jean-François Ferrari, i dir si toulede kote ti'n reste kalm, sa lensidan ti'n kapab ganny evite. Se chairman sa komite, Msye Wavel Ramkalawan, ki'n dir sa letan i ti pe prezant rapor sa lensidan avek Lasanble Nasyonal. Apre sa lensidan ki ti arive le 25 Novanm, zour ki Lafors Defans ti pe fer zot lazournen sportif kot laplenn Mont Fleuri, e manm Lasanble Nasyonal Jean-François Ferrari ti pe al en rankont kot lekol Mont Fleuri, e ti annan en konfrontasyon ant li e Lyetnan Kolonel Philip Naiken, Lasanble Nasyonal ti form en komite pour fer lanket dan sa lensidan pour konnen vreman ki ti arive sa zour. Sa in ariv apre ki LDS ti anonse ki zot pa pou vot lo bidze lannen prosenn, amwen ki lanket i ganny fer dan sa lensidan e ki aksyon neseser i ganny pran avek sa ki'n enplike ladan. Apre ki i ti'n prezant bann fe sa lensidan dapre levidans bann temwen, chairman sa komite, Msye Wavel Ramkalawan, ti fer resorti ki komite i etabli ki ti annan de lensidan sa zour, enn kot ler manm Lasanble Nasyonal Jean-François Ferrari ti pe mont ver lekol Mont Fleuri, kot son loto ti frot avek Lyetnan Kolonel Philip Naiken, akoz semen ti en pe sere, vi ki ti annan en ta transpor ki ti'n park dan sa semen, e la kot ti annan en konfrontasyon ant le de dimoun. Lot lensidan ti arive ler Msye Ferrari ti pe desann sorti kot lekol Mont Fleuri anviron 1 erdtan pli tar, kot i ti aret son loto, fer desann son vit e konfront Lyetnan Kolonel Naiken e dir li ki i pe al raport li avek lapolis. Toudmenm, Msye Ramkalawan i dir ki sa komite i santi ki pa tou laverite ki'n sorti pandan sa lanket. Nou pa ti enpresyonnen par bann kontradiksyon dan levidans donnen par bann zofisye SPDF. Zot temwannyaz pa ti kredib, eksepte ki ti annan de lensidan parey ki ti'n ganny eksplike par Onorab Ferrari ek Lyetnan Kolonel Naiken. Sa i regretab akoz i met an dout laverite ki nou ekspekte gannyen avek bann zonm dan liniform. I bezwen ganny note ki tou bann temwen ti koleg pre avek Lyetnan Kolonel Naiken e ki sa bann lensidan ti ariv dan milye en levennman SPDF. Ti napa temwen lo kote Onorab Ferrari pour siport son temwannyaz e ti napa okenn temwen endepandan pour ed komite kapab balans levidans ki'n ganny prezante. Msye Ramkalawan i dir ki sa komite i santi ki sa lensidan ti'n kapab ganny evite si sa de dimoun ki ti enplike ladan ti reste kalm e pa les zot lemosyon pran kontrol. Nou konsyan, malgre ki si loto Onorab Ferrari ti'n frot ek lazanm Lyetnan Kolonel Naiken, sa ti pou fer li mal azir. Pareyman, nou konpran reaksyon Onorab Ferrari pour li anvi reponn sa dimoun ki'n sipoze zour li. Ti napa okenn menas ou entimidasyon e a okenn moman letan sa lensidan ti pe arive. E baze lo sa rapor, komite ki ti pe fer lanket dan sa lensidan in fer serten rekomandasyon. Zofisye dan militer i bezwen toultan reste kalm e adopte en latitid rod rezourd problenm olye fer sitiasyon agrave. Respe i bezwen ganny donnen a tou moman ek nenport ki sivilyen ki pa arme ou okenn manm dan nenport ki brans gouvernman, enkli Lasanble Nasyonal, espesyalman kan napa okenn menas ki evidan. Kan sa pa'n posib, nou rekomande ki SPDF i fer en lanket dan sa lensidan e pran aksyon neseser. Tou solda i devret adopte standar disiplin pli o posib, spesyalman kot i konsern zot konportman an piblik. Nou demann Chief of Staff pour adopte en polisi zero tolerans pour mank disiplin. Dezyenmman, tou manm Lasanble Nasyonal i bezwen gard zot tanperaman e mentenir kontrol dan en fason balanse dan bann sitiasyon konfli. Standar disiplin pli o i ganny ekspekte avek manm Lasanble Nasyonal a tou moman, spesyalman dan piblik. E sa komite in rekomande ki langaz obsenn pa devret ganny servi a okenn moman dan bann tel lensidan. E Lafors Defans Pep Sesel, SPDF, in ganny en kopi sa rapor e dan en kominike in dir ki apre ki in pas lo la e apre ki in fer son prop lanket entern, in konkli ki regretab ki en tel lensidan in arive e ariv kot in arive, an prenan kont matirite e stati sa de endividi ki enplike ladan, an partikilye enn zot zofisye. Sa kominike i fer resorti ki SPDF, konman en lafors disipliner, i deplor bann tel lensidan e i oule met lanfaz ki bann zofisye e lezot personnel sa lafors i ganny montre mannyer pour reazir e pour respekte manm piblik konman bann sitwayen prive e osi pour annan kourtwazi pour bann zofisye bann brans gouvernman, enkli manm Lasanble Nasyonal. Sa standar i devret ganny mentenir ler zot pe travay e osi ler zot pa pe travay. E bann zofisye militer i devret toultan evite ki bann tel sitiasyon i deteryore. SPDF i dir ki sa lenkonsistans dan temwannyaz bann zofisye militer ki'n aparet devan sa komite Lasanble, osi byen ki devan bord militer ki pe fer sa lanket, in ganny vwar konman pa byen e pa'n donn bon lenformasyon ler zot in donn fo deklarasyon. SPDF i dir ki i pa toler en tel aksyon ki pe met repitasyon sa lafors an dout e alor sa bann endividi konsernen pou fer fas avek bord disipliner militer parey Lalwa Lafors Defans i fer provizyon e zot pou ganny reprimande. Air Seychelles in anons lapwentman en Olandé, Remco Althuis, konman sef egzekitif par enterim sa lakonpannyen. I pou la pour en peryod 6 mwan. I pe ranplas Msye Roy Kinnear, ki son kontra i terminen lafen lannen. Msye Althuis ti pe travay dan lakonpannyen Etihad Airways konman General Manager pour rezyon Lerop, kot i ti annan responsabilite pour aktivite komersyal Etihad dan 17 marse Eropeen. Dan Lasanble Nasyonal apremidi, Minis responsab pour tourizm, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, ti dir ki demars pe kontinyen pour ganny en sef egzekitif permanan. E se sirtou Etihad ki pe swazir en kandida permanan parmi 10 kandida ki'n soumet zot laplikasyon. Msye Remco Althuis in vin Sesel, nou'n fer en meeting avek li, avek Chairman Air Seychelles, mon PS Civil Aviation, pour nou apresye sa msye, apre nou'n konfirm son lapwentman. Mon ti a kontan demann Minis si i annan Seselwa ki'n apply pour sa pos CEO, si ou pou konnen i annan Seselwa ki'n apply pour sa pos CEO? Ti napa okenn Seselwa ki'n prezant zot kandidatir. Mon pwennvi, mon krwar kekfwa i annan enn ou de, me pa kekfwa toudswit, ou konpran? So dan enn de zan, mon krwar i annan enn de dimoun ki annan bokou potansyel. Msye Lousteau-Lalanne in dir ki dan restriktirasyon ki pe ganny propoze, Air Seychelles pou retourn konman en lakonpannyen avyon rezyonal e ki dan sa restriktirasyon, i annan travayer ki pou ganny fer aret travay, me ki ankor tro boner pour dir egzakteman ki kantite travayer ki pou ganny afekte. Msye Lousteau-Lalanne in azoute ki Air Seychelles pe get dan diferan posibilite, parey lwe enn son avyon A330 pour ki mwens travayer posib i ganny afekte dan sa restriktirasyon. Air Seychelles i anploy apepre 850 anplwaye ozordi. Si toulede sa 330 i ale, i pou annan en lenpak. Mon kapab dir ou ki nou pe esey finaliz en kontra avek Fiji Airways. E lot, nou pe garde pour nou kontinyen fer flight avek pour al an Chine. So, i ankor en pti pe tro boner pour mwan nou dir ou, pou annan en santenn, pou annan 120, 123, mon pa kapab donn ou sa sif egzakt ozordi. Me i pou plito dan diferan departman ki asosye ek loperasyon avyon. So nou pe koz pilot, nou pe koz cabin crew, enn de dimoun dan headquarters, dan komersyal osi. I en pti pe sa bann kategori staff ki pou ganny touse. Dan sa redundancy, dan sa progranm slimming down oubyen redundancy parey nou pe dir. Dabor bann lanplwa bann Seselwa pou fer tou pou ganny sovgarde. E Minis in en pti pe non-committal lo kan egzakteman i pou annan sa retrenchment. Ou konnen, sa i pe hang above latet sa bann dimoun. So, sey donn nou en pti pe detay ki zot pe fer pou sey fer travay gouvernman pou reabzorbsyon sa bann dimoun dan bann landrwa ki apropriye. Letan nou pou resevwar sa let konfirmasyon sorti kot Etihad, ki mon pe ekspekte anytime, la pou annan en group dimoun ki pou konmans travay lo sa redundancy. I pou enparsyal, nou pou fer li korekteman, definitivman nou pou enterakte avek bann travayer, nou pou donn zot bann opsyon, parey mon ti eksplike dernyen fwa letan mon ti vin dan Lasanble, le 1 Desanm. So i annan tou en travay ki nou pou fer, pou fer sir ki nou pa pe zis pous dimoun an brit an brit, i pou annan en keksoz ki pou ganny fer korekteman, demande par lalwa, e nou annan en tim Seselwa ozordi dan Human Resources osi kot Air Seychelles, e zot konn tre byen ki mannyer pou handle sa redundancy. Ekspatriye, efektivman, se bann premye group travayer ki nou pou fer ale. E ozordi i reste dan Air Seychelles 28 pilot ekspatriye. Letan mon ti vin isi en fwa, mon krwar nou ti annan nou plis ki en 45 pilot, in ariv en 28 apepre. So zot menm zot, zot premye batch pou konmans ale. E Lasanble i repran son sesyon le 20 Fevriye lannen prosenn avek diskour Prezidan Faure lo Leta Lanasyon. Ladministrasyon SPTC in dir dan en kominike ki demen bomaten zot pou fer en rankont avek reprezantan bann drayver e lezot lotorite konserne pou diskit bann problenm ki bann drayver pe leve. Bann drayver SPTC in prezant en kopi zot petisyon sinyen par lamazorite drayver avek ladministrasyon SPTC. Ladan zot in demande pou zot zwenn avan Zedi, sinon zot pa pou travay Vandredi. Bann drayver ti'n deza prezant sa petisyon yer avek ladministrasyon SPTC, me san sinyatir tou drayver. Pascal Jean, en reprezantan bann drayver, pe prezant en kopi sa petisyon avek en zofisye ladministrasyon SPTC bomaten. Pascal in osi prezant en kopi sa petisyon avek Direkter Zeneral Federasyon Linyon Travayer Sesel, Antoine Robinson, ki dir depi lontan pe asiste bann drayver pou rod en solisyon zot bann problenm. Pascal Jean i dir ki bann drayver i ankor pe mentenir zot pozisyon ki zot pa pou travay Vandredi si ladministrasyon SPTC pa dakor pou rankontre zot avan sa. Wi, nou ankor pe stand lo nou pwen nou. Nou napa swa, nou bezwen tenir lo la. E nou ankor still pe ensiste pou nou ganny meeting avek zot. Dapre Msye Robinson, Federasyon Linyon bann Travayer ti osi deza size avek ladministrasyon SPTC pou zwenn avek bann drayver pou diskit sa nouvo roster ki pou konmanse byento, enn bann konsern ki drayver ti pe leve. E letan nou annan en sistenm ki nou pe met an plas ki pe afekte serten group travayer ouswa bann travayer, i tre enportan ki i annan lenformasyon ki ganny donnen ki mannyer sa sistenm pou marse. E feedback lo kote bann drayver zot menm i tre enportan. Nou, nou ti rekomande ek SPTC ki bann drayver i annan serten konsern vizavi sa rota, alors i tre enportan ki SPTC i zwenn sa bann drayver pou revwar, diskite en mannyer pou annan en rota ki favorab pou ki travay i kapab deroul dan en fason normal. Dan en kominike, ladministrasyon SPTC dir ki zot pou zwenn avek bann reprezantan drayver, zofisye lasosyasyon ki promot drwa imen ARID, reprezantan Minister Lanplwa, Linyon Travayer ek direkter bord SPTC demen 10 er bomaten. Bann pwen ki drayver i anvi zot diskite i zot kondisyon travay, konpansasyon, zot byennet dan travay ek zot sistenm promosyon ek lapey. Akoz nou, nou pe krwar pou dir SPTC, zot merit time, en time frame pou zot kapab rezoud serten bann problenm bann drayver, akoz nou pa kapab ale longer ditan, longer ditan avek sa menm sa. E sa nou war pou dir ki rezilta ki anmennen ozordi, kot sa fristrasyon i vini, kot nou war pou dir drayver pe rod en lot fason pou zot kapab eksprim zot lopinyon, i sa menm sa ki ou war pou dir sa dezord in arive. Si SPTC ti management ti pe konpran kwa ki zot soufrans drayver, deswit i ti'n fini rezoud sa problenm. E ler ou pe dir mwan bann vye issues, i still konpansasyon, scheme of service? Well, personnelman, konpansasyon, kondisyon travay, e menm la ozordi nou war pour dir SPTC fek ganny 40 an legzistans. Ok, ki nou'n war, nou'n war nanryen ki SPTC en pti token pa'n donn okenn sa bann drayver pour kapab en lapresyasyon pour zot devouman ki zot pe fer, ok. Sa nou pe war pour dir ki vreman sa gro fristrasyon, i sanmenm sa ki ou war pour dir ki drayver pe tay sakenn pour li, pour li kapab fer son lavwa tande. Apre sa rankont demen bomaten avek bann drayver, SPTC in dir pou pibliy en kominike. SBC in konmans distribisyon set-top box avek piblik lo Praslin e La Digue. Depi bomaten 9 er ziska anviron 3 er, plis ki 800 set-top boxes in ganny distribye. Piblik lo sa de zil pou annan ziska Zedi pou fer sa prosedir kot sant kominoter zot distrik. Pandan 3 zour, SBC pou lo La Digue e Praslin pou fer distribisyon set-top box ki pou servi enn fwa ki konmans son difizyon nimerik, kot pe ekspekte ki piblik pou ganny pli bon kalite zimaz e son. Fodre note ki dan tou le trwa stasyon kot distribisyon ti pe deroule, ti napa okenn laliny, dimoun pa'n bezwen esper bokou letan pou ganny servis parey ti leka lo Mahé. Depi bomaten 9 er, letan ki distribisyon ti konmanse lo La Digue dan sant kominoter, plis ki 200 Digwa in vin kolekte zot set-top box. Msye Mamadou Dia, en zabitan La Digue, ti la byen boner pou vin pran pour li. Mon ekspekte vwar en bann progranm lo top, akoz mon annan deza cable TV. Mon annan deza en lot DSTV. Ok? Nou kapab fer swa, nou kapab fer swa si sa bann channel i donn zot konpetisyon. Maryse Fanchette ti pe siperviz travay lo La Digue. Nou pa'n rankontre okenn difikilte? Non, nou pa'n rankontre okenn difikilte avek bann dimoun. Zot in korpere, zot in anmenn bil ki in dir anmennen, zot bil elektrik avek zot kart idantite. Ziska la, keksoz pe al ase normal. Savedir kat dimoun la La Digue i sifi? Wi, kat dimoun i sifi, definitivman. Nou ok. Travay i ale normal. Kot sant kominoter Baie Ste Anne, plis ki 300 set-top box ti'n fini ganny donnen avek piblik ler 3 er ti'n sonnen, malgre ki ti annan en pti problenm avek sistenm internet boner. Grand Anse osi, keksoz ti deroul dapre plan, kot plis ki 300 set-top box ti'n fini ganny distribye. Isabelle Gendron, zofisye marketing kot SBC, i dir ki zot satisfe ki mannyer prosedir in ale. Lo Grand Anse ti annan en pe dimoun ki ti'n deza la pe espere, me tou keksoz in al ase byen. Ziska boner apremidi nou ti'n distribye 250 pe al lo 300 bwat, and Baie Ste Anne osi tou parey. Me selman mon aprann ki bomaten Baie Ste Anne ti annan en pti problenm network, vi ki nou pe travay lo Wi-Fi, ti annan en pti problenm, me selman sa in ganny rezoud. Parey leka lo Mahé, sak lakaz pou ganny en set-top box pour nanryen, e pour sa zot bezwen anmenn zot dernyen bil elektrik avek kart idantite. Pli tar, si zot oule enn adisyonnel, zot pou bezwen peye. Menm si SBC pe distribye set-top box, piblik lo Praslin e La Digue pa merit trakase akoz zot pa pe ganny sinyal konmela, ziska ler ki enzenyer SBC i fini fer bann prosedir lo son emiter lo sa de zil. E lo Mahé, apre de semenn tes, i annan plizyer landrwa ki pe ganny sinyal nimerik SBC. La, trwazyenm semenn in konmanse, preski 10,000 set-top box in ganny donnen avek piblik. Lekip SBC, parey zot in fek swiv, i aprezan La Digue e Praslin pour 3 zour pour kontinyen donn sa bann bwat. Jérôme Doglé, en travayer kot SBC, i met on son televizyon. Li, depi ki in aste son set-top box, i pe ganny tou sinyal. En zabitan Beau Vallon, i ganny sinyal nimerik sorti kot emeter Saint Louis. Pour fer sa, in met en lema deor. Zis apard sa koupe, konman dir ou, tou le tan i koup apepre en 30 segonn, me sa akoz sa sistenm tes ki nou pe fer. Me sinon, non, napa gro difikilte. Akoz ler ki, parey la, lefe ki konekte, ler ki ou war sinyal i ale, i annan bann moman kot nou osi annan transmitter ki pa pe on, pa pe operate. E la ki petet si Saint Louis i off ki nou main transmitter, definitivman pa pou ganny sinyal. Sa ou konpran, me selman ziska konmela, non. Ziska konmela, non, ok. Jerome li, i pe ganny sinyal byen, me i annan lezot dimoun ki pa pe gannyen. Sa i akoz pandan sa letan tes, i annan zis senk parmi sa 17 emeter ki pe fonksyonnen an se moman. Sa i Saint Louis, Anse Fort, Ferryland, Les Cannelles ek Anse Soleil. Dapre serten manm piblik ki'n call SBC apropo sa set-top box, zot ganny tou sinyal eksepte bann lasenn SBC. Dapre lekip teknik SBC, sa i akoz pour ganny sa bann lasenn spesifik, fodre sa set-top box i ganny en kod permisyon. Vi ki i annan en dele letan 3 zour pour kapab kapte sa kod, e pa tou emeter ki pe fonksyonnen, i annan en group dimoun ki pa pe ganny SBC lo sa set-top box, me zot pe ganny lezot lasenn televizyon. SBC in fer sorti ki letan tou le 17 emeter i vin on, zot pou reanvoy sa kod pour ki tou set-top box i ganny sa permisyon pour ganny sa bann lasenn. Lo kote distribisyon bann set-top box, responsab marketing SBC, Cindy Woods, i dir ki tou keksoz lo Mahé in al byen, me zot ti osi rankontre plizyer problenm. La, lo kote sistenm, i much better, i bokou pli vit, bokou pli fasil osi pour servi. Lo kote bann issues ki nou'n gannyen avek piblik, i annan par egzanp, kan nou ti'n advertise pour dir dimoun vin avek en bil elektrisite ki ase resan, i annan dimoun pa ti pe vin avek, i annan ti pe vin avek bil delo, i annan ki ti pe vin avek bann bil ki petet i annan plis ki 3 mwan. En bon pe letan pase. Apre osi, kart idantite, nou bezwen kart idantite sa dimoun, e dan ka kot i vin kolekte pour en lot dimoun, nou bezwen kart idantite sa dimoun ki pe vin kolekte lo behalf sa dimoun, plus kart idantite sa dimoun ki sa bil i lo li. I annan dimoun pa ti pe vin ek sa bann keksoz ki fer li difisil pour bann staff ki pe travay. Nou'n menm war serten ka kot dimoun in pran de fwa, petet in vin pran en set-top box an vil, apre in al dan en lot center, dizon Anse Aux Pins, in repran en lot. Dan bann ka koumsa ki arive se ki nou pa kapab activate sa dezyenm, akoz sistenm i pa permet nou. Dek konman ou'n met en bill number sa dimoun, dek konman ou tap li en dezyenm fwa, sa sistenm i rekonnet e i pou dir ou pour dir i annan tel dimoun ki'n anrezistre. So dan sa ka la, nou call center i follow up avek zot pour enform zot pour dir nou'n remarke pour dir zot in vin pran de bwat e advise zot ki zot pou fer. SBC pe lans lapel avek bann dimoun ki'n kolekte plis ki en set-top box pour retourn avek, pour benefis bann lezot fanmir ki pa ankor gannyen. Zis pour fer rapel, sak nimero bil elektrisite i kapab ganny anrezistre avek zis en set-top box e sistenm pa pou aksepte en lot lo sa menm nimero bil. E avek sa, nou ariv a lafen sa bilten nouvel an Kreol. Mersi pour zot latansyon.